Potse belele na. Urula kumela ngwina. Nizawuhlabela ke ngoku late sawuhlangana ezulwini. Sizoqalisa umsebenzi wasemadlakeni. Ngokuzithoba sizawucela utata bazawubamba umzimba. Bafana begosha, utata nefamily abazawuqhuba lo mzimba kodwa nayo itholi. Sizawuphakamisela mhlawumbe phaya kuba ku-red carpet. Sicela ke la ngoma ithi sawuhlangana. Bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. Athi uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa yena wodla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. Ndiyayazi uba umhlawuleli wam uhleli. uYesu uthi kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa yena wodla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa yedla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwa kum noba uthe wafa yena wodla ubomi. Bonke bona abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. Kuba ndiyamazi uba umhlawuleli wam uhleli. uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa yena wodla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa yena wodla ubomi. Nabo bonke abadla ubomi bekholwa kumbona abasayikufa naphakade. Ndiyayazi uba umhlawuleli wam uhleli. uYesu kubo ndimuvuko ndimubomi. Lo ukholwayo kum noba uthe wafa abasayikufa naphakade. Kuba ndiyayazi uba umhlawuleli wam uhleli. Amen. Umsebenzi kulo msebenzi wamadaka. Mayibonke inkosi. Ngicela ke nihlabele, nikhabe nihlabela. Oye nathina sinika umfundisi. Undithanda ekula
Apa singawa katina singawa kwenda sifikile ngokwamadlakeni sifikile kwandancama uThixo makasikelele phambi kwento yoba senze yonke into ndizawucela utata ugxina utata utshawe asithandazelele lidlaka alisikelele kuwexa kwalapha baba Thixo onamandla lapha baba silapha somandla silapha mthembu lapha mama sobeka lo mama endlini yakhe yokugqibela okunona phakathi sithi Nkosi sikelele kule ndawo endlini yakhe yokugqibela kumkani kakumkani Thixo onona phakathi baba oyingcele sika akundafela kunamagama athathu amen. Inkosi yosuku mayisikelele ngoku sizawufumana amazwi esizawuthoba ngawo lo mzimba. Ndikwacela utata wephala asondele kwenzela uba ngoku ndifunda la mazwi umzimba uhle kancinci tata. Ndizawuqalisa ufunda ngoba uzawufunda phaa kwincwadi zikaJobhi ngu-14 ivesi ngu-14 uThixo makasikelele. Amen. Ungathoba kancinci tata. Ndiyaqalisa ke ngoku. Umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane. Izele zinkathazo. Uphuma njengetyatyambo abune. Ubaleka njengethunzi angeni. Onjalo umvelela ngeliso lakho. Undimise mna ematyaleni phambi kwakho. Akwaba bekukho ohlambulukileyo ophume koyinqambi. Akukho nokuba abe mnye. Imisiwe nje imihla yakhe. Ndiyaziwa nguwe inani leenyanga zakhe. Umenzele ke umda wakhe ongena kugqitywa. Susa amehlo akho kuye aphumle. Ade akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe. Kuba kukho ithemba emthini. Ukuba uthe wagawulwa wobuya uhlume. Igatya lawo lingapheli. Ukuba ithe yabandala ingcambu yawo emhlabeni safa isibilini sawo eluthulini. Ngevumba lamanzi wodubula wenze amasebe njengesithodlayo. Yena umfo ufa angquleke. Umntu uphuma umphefumlo abephike. Amanzi aselwandle ayemka. Umlambo uyatsha wome. Umntu ulala phantsi ke angavuki. Lide izulu lingabikho. Bangaqabuki. Bangavuswa ebuthongweni babo. Inkosi isikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. uThixo makasikelele.
Ngoku uzawucela utata uNgqushwa andifundele phaa kwincwadi zamaKorinte. Uyingcwele Baba, uyingcwele, uyingcwele Baba. Yesibini kwabasekorinte chapter 15 verse 34. Isihloko sendasifundeka ngohlobo. Uvuko lwabafileyo. Verse 34 to 35. Wosuka ubani athi bathi nina ukuvuka abafileyo. Beza benamzimba unjani mswele ukuqonda. Into oyihlwayelwayo ayenziwa iphile ukuba ingakhange ife. Kananjalo naloo nto uyihlwayelayo. Akuhlwayeli sona into esisiqu sento ekusiya kubakho. Uhlwayela ukhozo nje lungathi lubelo lwengqonowa. Nokuba lolwezinye intlobo. UThixo ke ulinika isiqu njengoko athandileyo. Iyileyo imbewu uyinika isesayo isiqu. Yonke inyama ayinyamanye, enye inyama yentaka, enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye inyama yentlanzi. Kukho iziqu ezisemazulwini neziqu ezisemhlabeni. Bubodwa ubuqaqawuli basemhlabeni, bubodwa ubuqaqawuli basemazulwini, bubodwa ubuqaqawuli belanga, bubodwa ubuqaqawuli benyanga, bubodwa ubuqaqawuli benkwenkwezi. Kuba inkwenkwezi iyahluka kwenye ngobuqaqawuli. Verse number 42. Lunjalo ke kanye novuko lwabafileyo. Umzimba uhlwayela unokonakala, uvuka ungenakonakala. Uhlwayela uswele imbeko, uvuka unobuqaqawuli. Uhlwayela uswele amandla, uvuka unamandla. Kuhlwayela umzimba ongowemvelo, kuvuka umzimba ongowomoya. Kukho umzimba ongowemvelo, kukho nomzimba ongowomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa, owakuqala umntu Adam waba ngumphefumlo odlisa ubomi. Owakugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Inkosi yathi sikelele ukufunda kwelizwi kuthe kube ngunaphakade. Amen. Haleluya. Haleluya. Over to you ba. Inkosi mayisikelele. Amen. Nawucela ke bonke ootata abanegunya logalela umhlaba okanye ootata abangabefundisi basondele. UThixo makasikelele. Baruthi kamuva. Inkosi yozuko mayisisikelele. Ndinethemba bazile bonke ootata. Sizawufumana incwadi yethu ke phaa kwincwadi zeGenesis 3. Sawuqala phaa kuverse 19. Isihloko ke sifunda ngeli hlobo. Ukuwendwa nokuwa komntu. UThixo makasikelele. Amen. Uya ukudla ukubila kobuso bakho ude ubuyele emhlabeni. Kuba uthatyathwe kuwo ngokuba uluthuli. Uya kubuyela eluthulini. Inkosi yozuko mayisikelele. Ngoku ke andizokwamkela fefe ngoba ezi nkonzo zimbini. UThixo makasikelele. Ndizawucela ingoma. Uzawusondela utata ozafaka kule nkonzo yesibini. Mandithwale, mandithwale, mandithwale izinga. Mandithwale, mandithwale, mandithwale izinga. Esomoya, esomoya, hoyimbe. Esomoya, esomoya. Bekhona. Amen. Sibonge utata esiqhubelele umsebenzi bonke otata bakhona ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Ngoku ke sizawungena kwinkonzo yethu yesibini yotyhilo litye. Sizawucela abantu abathathu, umuntu ozawufunda nabantwana ababini abatyumbiweyo ukuthi
bazotyhila eli litye likamama ufunani. Inkosi yoxolo mayibe khona. Exesha basakhangelwa sizawucela uba uapostoli uzothandazela. Bawe egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha, ukuphela koThixo noThixo Nkosi oyinyaniso, noba siphezu kwalo mhlaba Nkosi wamangcwaba, siyanikela kuwe uThixo Nkosi obonayo, uthe ezinsizini zethu iso lakho liyabona. Singena Nkosi lenkonzo Nkosi yotyhila kwelitye, ngena nongena kwethu uzibona njengoJuku wethu amkhonzi wakho ezayiqhuba. Ncede Nkosi ifemeli abantwana ngegama likaJesu kaNazaretha, ulithemba lobomi bethu bawuthandeka, siyabulela siyakholwa egameni kaJesu Kristu Nazaretha. Amen. Xolele Nkosi ke malibe khona. Sawucela abantu abathathu bethuna bakhona. Mabeze sikhabe sibalinda ngengoma. Ezulwini kulawe, emhlabeni kulawulawe, zonke izinto zilawulwa nguwe, Nkosi eyamakhosi. Ezulwini kulawulawe, emhlabeni kulawulawe, zonke izinto Nkosi eyamakhosi. Inkosi yoxolo mayibe khona. Ngoba ke sesitshile ukuthi singena kwinkonzo yethu yesibini. Umna ke nomtata uNgqushwa, noapostoli Ngqushwa. Inkosi yoxolo mayibe khona. Lebandla lapha eZCC. Ekhokhelwe nguDr. Barnabas Smart, uGugu Lerhanyana. Inkosi yoxolo mayibe khona. Sikhonza ke nomama ufunani. Inkosi yoxolo mayibe khona. Losingayi apha namhlanje. Ngifuna abantu bamqonde lo muntu sizamtyhilela ilitye. Inkosi yoxolo mayibe khona. Ndingalibasanga xesha. Inkosi yoxolo mayibe khona. Sawukhangela incwadi yethu yokuqala. Inkosi yoxolo mayibe khona. Incwadi yesimiso samatye. Inkosi yoxolo mayibe khona. Sisogqiba siye kwincwadi yethu yesibini. Incwadi kaLuka chapter 2 verse 12. Inkosi yoxolo mayibe khona. Sawucela apostoli Khongwane ukhangele uLuka chapter 2 chapter 12 verse 2. Inkosi yoxolo mayibe khona. Amazwi ethu afundeka ngohlobo. Luka chapter 35 verse 13 up to 15. Genesis chapter 35 iverse ye-13 siyophela kwe-15. Isihloko sifundeka ngohlobo. uYakobi wakha isibingelelo eBhetheli. Sisivile isihloko. uYakobi wakha isibingelelo eBhetheli. Masambeni siyeni ku-13. Wenyuka uThixo wemka kuye, waya kuloo ndawo ebethethe naye kuyo. Verse 14. uYakobi wamisa isimiso kuloo ndawo ebethethe naye kuyo, isimiso samatye. Wathulula phezu kwaso umnikelo othululwayo, wagalela neoli phezu kwaso. Verse number 15. uYakobi wathi igama laloo ndawo uThixo ebethethe naye kuyo yiBhetheli. Inkosi yoxolo mayibe khona. Ngoku ke siseBhetheli. Indawo lena umama ufunani ebethethe nayo kuye. Wathi xa kutyhile litye igama lale ndawo izaba yintoni? SiseBhetheli. Inkosi yoxolo mayibe khona. Andifuni ukucacisa ngoba ndicinga ixesha kusekude apho siya khona. Inkosi yoxolo mayibe khona. Sawucela utata wethu incwadi yethu yesibini kwincwadi kaLuka chapter 12 verse 2. Chapter 12 verse 2. Ke simamele ba yintoni nale nto igqunyiweyo apha.
Intoni le nto singayaziyo? Intoni le nto ifihlakeleyo ingasayi ukutyhilwa? Inkosi yoxolo mayibe khona. Masifumane ilizwi lethu katata kuncwadi kaLuka ngu-12 sawuthatha la vesi yesibini. Akukho nto egqunyiweyo engasayi kutyhilwa, nefihliweyo engasayi kwaziwa. Funda nothi ne? Inkosi yoxolo mayibe khona. Silivile ilizwi libalithini? Akukho nto igqunyiweyo engasayi ukuthini? Hayibo, come on guys. Akukho nto ifuhlekileyo engasayi ukuthini? Negqunyiweyo engasayi kuthwani? Ngoku ke ngoku sizawutyhila ilitye likamama uFunani kwenzela into yobana silazi nale nto igqunyiweyo kwenzela into yobana sizoyibona. Ndacela ke bantwana bamninyuse kancinci. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele siyalityhila eli litye likamama uFunani, siyinkonzo yama-ZCC ngokomlomo nomgomo othunywa nguDr Barnabas Dikganyana apho ebekhonza khona kwinkonzo yase-ZCC. Sithe egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele siyalityhila eli litye. Sawukhe sikhangele ke ngoku intoni le ibigqunyiweyo ifihlakaleyo ingasayi ukutyhilwa. Bengicela mtshana ukuba fundele ke sive le nto. Funani, in loving memory of our dearest daughter, mother and grandmother, Kuthala Patricia Lorantia, born 26/08/1965, died 16/02/2025, buried 22/02/2025. Rest in peace, Mandlamini. Inkosi yoxolo mayibe khona. Simvile ke umtshana kamakhulu. Umzukulwane kamakhulu. Inkosi yoxolo mayibe khona. Usifundele laa nto ibigqunyiwe. Inkosi yoxolo mayibe khona. Kuzabakho abantu ke abazawubuza family yamazizi, family yakwaGaba, ba lelikabani na elalitye lithe nqambu phaa. Nawuthi xa nibuza lelo mama wakwaThixo. Inkosi yoxolo mayibe khona. Endizaza konyana bakamama uFunani asiyo indawo yocela umsebenzi le. Ayithi xa uxabene nomntu uthi ndawukuyela kumama. Inkosi yoxolo mayibe khona. Usungathi xa ungavani nomntu kuloo ndawo uhlala kuyo okanye kuloo ndawo uphangela kuyo uthi ndawukuyela engcwabeni likamama. Ithi incwadi yeBhayibhile xa elele makangaphazanyiswa ebuthongweni bakhe. Inkosi yoxolo mayibe khona. Ngoku ndizawucela abantu abayi-4 befemeli, ootata ababini, oomama ababini, noba bame phaa basonge lapho ndibuyisele inkonzo kutata uNtaka. Ndicela abantu abayi-4, ootata ababini bekhaya noomama ababini bekhaya bame phaa kulaa ndawo. Ixolo lenkosi malibe khona. Imamtshana ndicela niphinde niwadibanise, niwasonge nini kuba uDlamini. Into endifuna uyiveza ilaphu elimhlophe. Niyalibona mosi ilitye likamama uFunani ligqunywe ngelaphu elimhlophe. Ilaphu elimhlophe ke limele ntoni? Uxolo. Limele uthando noxolo. Ze kuthi uba ifemeli ayivani idityaniswa lela lapho limhlophe njengoba aba bantu bala family beyidibanisa elalapha. Andithi uba akukho xolo. Nyabona bayidibanisa njani? Benza i-communication, bayasondelelana. Inkosi yoxolo.
uThixo makasikelele. Amen. Ngokuza kwamkela ufefe. Emva koba ndamkele ufefe mamanje. Ndizawucela ifemeli izogalela umhlaba. Emva koko sibe sihamba. uThixo makasikelele. Andifuni noba ndifemeli mayiqala izogala umhlaba. Ndamkele ufefe ke mina. Mayiqala ndamkele ufefe. Masicibeleni. Alwaba ufefe lenkosi yethu ngeyesu Kristu malihlale kuthi sonke ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Sawucela ingoma ke ngoku. Ootata bazawuza bonke bazofikelela endlini. Emva koko ifemeli izogalela umhlaba. Siyavana ne? Cela ootata bonke beza befundisa. Sizofikelela elitye. Emva koko ke ngoku. Ngatsho ingoma. Mlake ndingumuntu othanda uba into ihambe. uThixo makasikelele. Ngoku ndizawucela ngoku zikhona iintyatyambo apha. Ndicela zifundwe emva koko sikhululeke. Ningagalela ba? Dear Unati, our thoughts and prayers are with you and your family during this difficult time. Your colleagues.
Amandla awakho nobulwalisa ubakho amandla awakho nobulwalisa ubakho amandla awakho nobulwalisa ubakho amandla awakho nobulwalisa Makasigalele ngoku siya ezimotweni. Xa sisiya ezimotweni imoto ziya straight eholweni. Siyavana ne? Masiyeni ke masiyeni. Hayi kodwa lapha befamily ke bazofaka le flower then bangakha izibhedi apho bagalele nje apho okay
Ibambe mama. Inkosi yethu kamayisikelele. Inkosi yethu kamayisikelele. Ngoba sisalinde abantu bangene kwalasekhaya. Sisalinde abantu bangene eholweni. Ngicela ikwari kichoko vutu wengoma. Ibaxelele bangasoyiki simisisiwe. Sithi kube chos kube yele kudede bomnyama kuvela ukhanya sicela ubhuti siyavuya sineke pha kweSABC News uzukhala media noma uphila akamba thina manje Nkosi siyanga singapha ekundawo kuthiwa kuseKZN apha intombi zakhona ngazinike ukudla sichamela phela ngathi Green Cartel wemadoda ngeke usole kozukhala inombolo yethu khona pha ku-screen ethi 0748154877 uyazi apho ubukele khona ndokuthanda into ngasayi sicela sibabhabhayize baba thank you. Nathi sinokuxola okukhoyo futhi siza nakula namba bebhale phansi. Sixolile kakhulu manje uMadlamini, bantwana bakaMadlamini niyasixolisa because uMadlamini sothuse kakhulu uMama Hawu. Kodwa siyaxola ngoku kuba izinto ezenzeka apha zizenhliziyweni mayibongwe. Tofana ke ndinqamile ke ngoku ndibulela kakhulu utata wemedia. Ndizawuhamba ndikwisitethi senkonzo isitethi ke official of the church utata ogada noba ishumi uyazenza okanye izinto zecawe zenza njani. Utata okwazi ukuqwalasela nezinto ezininzi zalapha ecaweni zembalelwano. Sizawunika ke utata ozawusitethi senkonzo ongutata uLuzuko Mkhize. Ndicela ke simphakamiseni ngengoma yenkonzo ngoba engutata wenkonzo. Ewe
Okokuqala ndicela ukusibulisela ndibulise kubefundisi abasikhethele le nkqubo udirector ubutsho uwethu utata uKhongwane nabefundisi abamnqongileyo bonke ngokwahlukahlukana kwabo. Ndibulise otata abakhoyo abahleli emveni kwabo, ndibulise oomama abakhulu, ndibulise wonke umntu olapha, ndingabalibelanga abantu befemeli namhlanje esibabiza ngegama elitsha elithi ngabazili. Ndibulisa ngelihle igama loThixo. Kwilali yakuholela phesha kwenciba kuCendane, ezalwa nguMampinga umawabo uPholokoqosho uNtomntwana Khotso molweni endlini engcwele, uxolo lwenkosi malube nani, masikhululeni inhliziyo zethu, molweni endlini yenkonzo. Namhlanje lisuku lokugqibela, angekhe silifumane isuku elinjengeli apho khona sizokuvalelisa umama uFunani okanye sithethe ngomama uFunani. Molweni endlini yenkosi. Okwam endikuthunyiweyo yinkonzo yaseZCC kufutshane kakhulu kokuba ndithethe ngemisebenzi yenkonzo kamama uFunani. Molweni endlini yenkonzo. Umama uFunani ke akukho nto angayenzanga enkonzweni njengoko izithethi besezithethile apha, kodwa ke mna ke andizukugxila kakhulu kwizinto ebezenza enkonzweni. Molweni endlini engcwele. Utata wenkundla yamasokana okanye inkundla yolutsha ebesethethile ngemisebenzi kamama uFunani, mna ndiza kugxila kwizishumo zakhe zalapha ecaweni. Molweni endlini engcwele. Sinezishumi ke nathi pha eZCC. Molweni endlini engcwele. Ezisebenza ngolu hlobo zona sithi xa sizibiza Zirhanya Benefits Fund Trust. Molweni endlini engcwele. Zona ke ezi zishumi ziye zisetyenzwe ngumZCC. UmZCC ke ngumntu onxiba lenkwenkwezi, ngumntu o-above 18 years. Molweni endlini engcwele. Okanye ngumntu above 16 years. Molweni endlini engcwele. Ungabona umntwana o-below 16 years, molweni endlini engcwele, okhulele ecaweni okanye ozelelwe apha ecaweni, uthi ukuze ube ngumZCC ubhaptizwe. Molweni endlini engcwele. Uqala kwi-16 years ukubheka phezulu. So ukutsho ke uze ufumane ezi benefits okanye ukuze ube nayo le ncwadi yezishumi kufuneke ikanti ubhaptiziwe. Le ncwadi ke uthi xa uyithenge nge-90 rand. La ncwadi iza kuhlala iminyaka emihlanu nge-90 rand for 5 years. Le ncwadi rhoqo ngenyanga ubhatale imali engange-120 rands. Le ncwadi imisebenzi yayo mikhulu kakhulu kwaye mininzi. Lo namhlanje uyinxalenye yemisebenzi. Molweni, niyandiva nonke? Okay. Le ncwadi lena xa uthe wasishiya wasivulela, inkonzo iye ikubonelele ngenxa yento yokuba ubuzikhupha wena izishumi zenkonzo kwaye ungenasikhiwu. Le ncwadi uye uthi xa usandoyivula kufuneka ube ne-waiting period of 3 months xa wena uthe wanayo le ncwadi. Kule ncwadi ke uyakwazi nokufaka abantwana bakho. Abantwana bakho kufuneka babe below the age of 24 years. Umama uFunani ke njengalungu elisekomitini kamfundisi kwaye oqwalasela imisebenzi eluhlobo olunje, umama uFunani ebengenaso isikhewu kwaye ebezibhatala iincwadi zakhe zenkonzo ngendlela eright, ebekwi-good standing, ukutsho ebeyimemba epheleleyo eZCC ngokuba iincwadi zakhe ebezibhatala.
Kamba ngenxa yoko ebekwenza ebhatala incwadi zenkonzo. Inkonzo ke yase-ZCC iye yambonelela ke ukuba noko njengoba ifamily yakhe ishiywe ngumama uFunani kwaye belilungu elipheleleyo lenkonzo, yambonelela ukuba kuncediswe ifamily ikwazi ukufumana izinto ebingazukwazi ukuzifumana kuloo mali. Andizoyibiza ke yona kuba iyimali na imali, kodwa ifamily iyayazi kwaye iyifumene Masiyoni okanye iyifumene bahlali. Okunye okulandelayo ke le ncwadi ndithetha ngayo yezishumi ifunyanwa ngumZCC kwaye ikwaziyo ukuncedisa kwi-burial. Uye uthi naxa unesigulo esinganyangekiyo ikuncede le ncwadi. Naxa unento ke esithi xa siyibiza i-permanent disability, xa uthe wakhubazeka, so unayo le ncwadi. Umzekelo njengabantu abasebenzayo okanye njengengozi sehla nani na, uthi umzekelo uqhawukelwe ngumnwe okanye uphanyake imehlo lingaze liphinde libone, inkonzo iyakwazi ukubonelela ngesixa semali. Molweni bazali bam. Umama uFunani ke uzisebenze zonke ke ezo zinto izishumo zecawe, kangoba akukho stakeholder angakhange abe kuso apha eZCC enkonzweni. Zonke istakeholder ebekuzo, kodwa ke mna kandizukuziphinda ezo zinto besezithethiwe. Okwam bikugqila nje ngale ncwadi yakwaRhanya lena ke sithi xa siyibiza yiyo ke ekhava izinto ezinjenge-funeral cover ne-permanent disability diseases. Umama uFunani ke uzi-excele kakhulu kwezo ndawo. Ndigqithe ke apho ndiye kwifamily kamama uFunani. Abantwana bakamama uFunani akumnandanga nakum njengamntana. Zindanga zam abanye bazo, intlungu yabo yintlungu yam kwaye intlungu yabo intlungu yethu. Sicawe silapha nje sizokulila nabo, sizokubathuthuzela, sizokubanika amazwi enkuthazo. Kangoba abanye bakhula nathi, siyacela siyinkonzo umfundisi seza kuninika amazwi, kodwa phambi kokuba ndihlale phantsi ndicela nje ukugqitha titsheni phaa kumaGalati 5 amazwi athi hlalani ngoko enkululekweni athe uThixo wanikhulela yona ukuze ningabuyi nibanjwe yintloko yobukhoboka. Andizukuwashumayela ke, bakhona befundisi abaza kuwashumayela. Xa ndigqitha ke apho phaa kwivesi 13 ndiphaa kumaGalati 5 phaa kwivesi 13 ukuyoma phaa kwivesi 15 igqitha ithi kuba nina ndanibizela enkululekweni bazalwana, kodwa ke yekani ukuyiphatha inkululeko leyo, nivulele inyama ithuba. Masuku iphatheni ngalo uthando nithandane. 14 kuba wonke umthetho uzaliswe ngazwi linye, ngeli lithi uze umthande umelwane wakho njengokuba nawe uzithanda. Phaa ku-15 ithi xa ndigqibezela ndiza kuhlala phantsi, ukuba ke niyakrenyana nidlane, lumkani ukuba ningagqitywa omnye ngomnye. Molweni bantwana benkosi. Ukunikhuthaza nje xa ndizokuhlala phantsi njengasithethi senkonzo, la mazwi acacile andizukuwashumayeza. Okwam nje ukuba umama uFunani indlela anibonise yona, indlela anikhulise ngayo, ze ningayiyeki, ze nihlale nibambene ngale ndlela nibambene ngayo. Umama uFunani ecaweni ebethobeke kakhulu. Ebengenamntu mdala, ebengenamntana. Njengamntana oseyimveku osakhulayo ecaweni, andizange nangemini eyi-1 ndimva umama uFunani esithi Luzuko kum okanye esithi Mkizana. Ebesithi bawuMkizana xa endibiza. Indlela lena ebenentlonipho ngayo, ebemazi ngayo umntu umama uFunani.
silahlekelwe kakhulu siyinkonzo, especially abantwana be-Sunday school balahlekelwe ngumama uFunani ngokuba imfundiso zakhe kwaye nemisebenzi yakhe siza kuyicinga xa kunzima phakathi enkonzweni eZCC. Siza kumane sikhumbula umama uFunani sithi ukuba ebekhona umama uFunani noko leya into ebeza kukhawulezisa asilungiselele. Umama uFunani ebengazithandi kwa izinto zomntu wonke kangoba umama uFunani izinto ebezibona uba ziyashota enkonzweni ebezenzela individual abuye sesithi uzigqibile uzilungisile nazi zenzekile kangoba utata bekhe wathetha nangeuniform esesukuyithungela iSunday school yonke apha. So umama uFunani ebengumntu onjalo kakhulu. Siyacela ke zenize ke mzekweni bantwana bakamama uFunani zenilandele indlela umama uFunani ebeyiyo, whether usenkonzweni yaseZCC okanye ukweyiphi na inkonzo zeniyazi ukuba sidumisa igama elinye, igama likaThixo. So zenihlale ninoxolo, ninothando, nithandana, nibazi abantu, nibazi abamelwane, zeniyazi ba wonke umzali ngumzali benemvile umama Marhawu apha, zeniyazi ba naye ke ngoku nguye umama wenu okanye nabanye omama aba-around nina, zeniyazi ukuba bangabazali benu, zeniyazi ba anilahlekelwanga. Umama uFunani nithi ebengutshomi wenu, omama bonke basekhona zenithi xa nidinga umama nikhalele kubo baza kunihoya kwaye bayayazi indlela umama uFunani ebenithanda ngayo, ebenixabise ngayo, ebeninqwenelela okuhle kodwa kungahluma apho benithatha khona nincedisa umama uFunani kwaye nincedisa nenkonzo kuba ndivile nikhankanya into yokuba benisithi ngamanye amaxesha kwizinto bezishota endlini nithi xa nithe nabonelela umama uFunani okanye namsapota ngaloo ndlela nimsapota ngayo aqhekezele inkonzo umama uFunani. Ecaweni kunganda apho nithatha khona. Inkosi inisikelele. Ndiyacela ke sibethwa lixesha tofana kwekhaya. Ngoku ndizawucela utata uDlamini, utata uVi Dlamini azosibulela. Umfundisi ndiyacinga ixesha lakhe lityekile kakhulu. Kuthiwa neBlackberry Syriate phaya sekuphakiwe ukutya kuzawubanda ngoku ke asikwazi ukuyivala inkonzo tata, and ke ngokuba uDlamini uzasixholela iZCC ingasibamba asitye enkonzweni thina sikwazi utyela ngaphandle enkonzweni. Loo nto ke izawuthetha into yoba masigqibe eqala iprogram yethu ngokuzithoba okukhulu kona abantu befemeli uba banamandla umntu angathatha iplate phaa ecaleni umntu okwaziyo, kodwa ke thina sikwazi sisafake inkonzo kamama sidle iplate singabanjwa. Ndiyayiqolisela ke loo ndawo ndiyixolele nawubetha mna ke program director ndayithatha loo mivumbo xhego lam ngokuzithoba. Sizawucela utata uDlamini VM Dlamini azobulela, sizonika umfundisi ixesha lakhe siyibhale inkonzo. Siyaxolisa abapheki ibambe njalo nibeke noba yilaa nto kuthiwa yi-lace curtain. Siyakutya nokutya kupholile thina siyakholwa ukuphola. Siyapholiswa ngasityile epholileyo. Unganika nje abantu ababalulekileyo okanye abantu abakhulu balapha kule femeli singabavaleli ngaphandle. Ndiyacela ke sithiwe ngendumiso, khawutsho laa ndumiso sibiza VM Dlamini azobulela yonke le nto.
the protocol of that. Okokuqala masibulele kuThixo ngoba izinto yena sesizithathele futhi kanti zezathixo. Ngale mini yanamhlanje uThixo obesazi basabe silapha eMonti. Okokuqala mandibulele umbhexeshi wale nkonzo. Uliphethe ngohlobo loba akho muntu onolala ngoba uliphethe kakuhle kakhulu. Sibulele kuThixo ngenceku zakhe, inceku zezulu. Ngoba azinike ithuba kuvule noma bezixaka kangakanani zizofika kulo mzuzu. Zifike zenzele umsebenzi omhle kangaka. Okokulandela sibulela inkonzo ezizukileyo esinikwe kakhulu yilakwaya ngobe siphaya emadlakeni ndiqhelile uyihambela imisebenzi enje yase-ZCC. Ndithe ndiyabona oomama benza ngalandlela ndiyiqhelileyo ndathi bapho tata hayi ndaphendulwa kodwa hayi uludaka kodwa ke umbuzo wam uyowaphenduleka ngoku bebelapha ngoba ndazisingqisayo. Ndabulela kakhulu inkonzo esiphethe lo nkonzo emandi kangaka ezukileyo. Siyabulela isibulele nakwabakhulu bantakwethu. Siyabulela singumzi wasemazizini sibulela kakhulu ngabantu bonke abakhoyo apha abakhe bayeka iingxaki zabo. Siyayazi kwade kwaleli xesha babe behleli bezenzile. Siyicelela uxolo into yoba ayiqalanga kwenzeka ngoba kaloku sisuka kwindawo ngeendawo koongcobo nakomthatha nakorhawuta. Le nto yoba ke ayiqhelekanga into yoba abantu bazofika kudebeleli xesha kungekho nto egqitha phantsi kwempumlo. Siyayixolisela lunxibelelwano lelaqhawuqhawuka bathi ke xa beqhumsha yi-communication. Siyaxolisa kakhulu. Lo secamna ke ngumzwandile Dlamini. Lo Dlamini belapha sinamawele. Lo secala kwami ngumfana unyana omkhulu wami. Lo secanga nguvusumuzi Dlamini. Dlamini elakuyeke ngoba amandla ngoba asekho naba abantu banamandla inkosi. Enkosi mandibulele wonke umntu lapha kweli holo. Ndizawuqala ngokubulela inkonzo yaseZCC inkonzo kamama ethe yasiphathela lo msebenzi ngesidima kunye nesithozela. Siyabulela ke silikhaya kwaDlamini kubo bonke abantu abathe basawuva isithonga bathi mabazosabela uba kwenzeke ntoni na. Sithi kubo kunganangamso. Sithi ke kuba apha kombi bafana komba umasipala. Sithi ke urhulumente aqhubekeke ke ngoba kaloku sifuna ubabeka abantu bethu noba kuphina asizothuze sibabeke siyokombisa abafana ezilalini. Sithi ke ujonge nakurhulumente nangoba ke sikwazile ukufumana indawo ngoba besesixakiwe silikhaya into okokubana ingaba lo msebenzi ungaka sizawuqhubeka phina lavela ngecebo loba apha ekuhlaleni likhona iholo. Sithi ke ngumsebenzi karhulumente ke lowo. Sithi ke koomama abathe balungisa belungiselela amandwendwe beklina apha ekhayeni besenza iti nekofu bepheka kuba kaloku abantu bebemane beyokroba ukuvelela usapho. Sithi ke kwabo mamabo kungana kweminye imizi ke bangenza ngolo hlobo. Ndiyabulela. Inkosixeko lam ndingatyanga xesha. Siyacela ke bootata bakwaDlamini, siyacela torho bafana balapha bafresh nisitopele abantu phaya noba ngumpheko oyi-1 siyamcela avele. Inkonzo yaseZCC inenkqubo yayo bazali. Sinyamezelane bazali bam, ndiyabulela bootata uDlamini. Masingaphaki singekayigqibi le nkonzo. Sizawutya sonke xa sigqibile inkonzo. Ndiyacela apho ngasemva, siyacela tofana ngokuzithoba. Sicela bomama abaphakayo ninganime niholde ibambayani nisenzana uphaka. Xa niphakileyo nikhupha le nkonzo ngokwenu asiyifuni ngolo hlobo. Siyacela ke ngoku sikwinqanaba lokugqibela
wonke umuntu makeme anganingamphakeli lapho de kugqitywe le nkonzo, sibhale le nkonzo, siyibhale. Siyabulela kakhulu ke ngentsebenziswano, siyacela, siyaxolisa ngexesha. Ngumama omkhulu lo webhatyi, ngumama omkhulu webhatyi, mhlawumbi akuyiqondi loo nto. Ngumama wesambatho lo, ngumama ebevuma uThixo, ngumama esingenamgwaqo, asinandlela yokumgwaqo. Nani ndibonile nabantwana bakhe abamgwaqo, zonathi asinayo kwela ndlela. Singaphuma sonzakele kule ndawo. Ndiyaxolisa ke ngexesha, umntu oqhubekileyo kwinkqubo yam, nam ndicela uxolo kufikelele esiphelweni kwinkqubo bendiyinikwe leli khaya nangabefundisi bam baruthi bakeleke nanku umsebenzi wecawa. Ndiwuzisa kubefundisi ingoma endokokubayo ndinikele the Reverend sawunika uba umbusi uba umzwana mbusi asigoduse ngeBhayibhile. Hlabela ke simnike indawo.
lomlambo kusuzuma isikelele. Torhwana nozuhlala ngenxa yexesha babekugcwele apha ngoba abantu bamphile kuyacaca uba iBhayibhile asiyifundi nje yonke into esiyenza eBhayibhileni ikhona kusuzuma isikelele. Kuba ndikhumbula uSawuli kuthiwa sangasiphathi isibingelele engekafiki uSamuweli, kodwa wathi xa eqalisa uqhumisa kwabuza umbuzo, uyenzele ntona loo nto engekafiki uSamuweli. Wathi ndibona abantu bemkakhulu ngoku abantu bamkile. Ithi ke kuloo nto leyo ndicela noko nibazi indlela kuba la mazwi nizawafunda abazishunyayela. Umntu uzawuzinika ithuba endlini ba azifundele kusuzuma isikelele. Kona ndizivile izithethi, sithethile izithethi, kwathi namazwi bendizawathetha kwanyanzela uba mandibajike kuba bendizawuthi nina nisindile exeleni hambani. Kodwa ngenxa yeentliziyo zabantu ezikhathazekileyo ndajika. Kodwa ndingasiwamamele ke amazwi ethu apha kwincwadi yeNdumiso 119 umqolo mnye kulo 28. Inhloko yale ndawo ifundeka ngolu hlobo: izicamako ngumthandazo kaYehova. Phaa ku-28 ke ngoku, umphefumlo wam uvuza inyembezi sisinqalo, ndimiseke ngokwelizwi lakho kusuzuma isikelele. Umphefumlo wam uvuza inyembezi sisinqalo, ndimiseke ngokwelizwi lakho kusuzuma isikelele. Torhwana uDavide lo uthetha la mazwi. Ithi incwadi yeBhayibhile uDavide ukhe wasondezwa uSawuli, athi uSawuli xa evuka izingqondo zakho wakhe kungangabikho umncili kusuzuma isikelele. Kwacaba abantu bayambona uba lo mntu akade ancedakala. Abantu banecebo loba mayibe khona indoda ezathi xa kuvukelwa zeento zakho ikhansulati kusuzuma isikelele. Ithi incwadi yeBhayibhile wasondela uDavide kuSawuli, wamane sithi xa enomoya ambethele wathi lehle ukholo lwakhe. Wavana ke uSawuli noDavide kusuzuma isikelele. Safuna ke ngoku isibhambathiso sathi nyana olu hlobo lukuthanda ngalo kuzawunyanzeleka ndikunike intombi yam yokuqala. Ithi incwadi yeBhayibhile ngelo xesha uyasebenzisana uSawuli noDavide, kodwa ke uSawuli unento ayibonayo apha kuDavide. Nabantu ke bayaqhayisa bathi lo ubulele iwaka lowa ubulela amawaka. Ithi incwadi yeBhayibhile waqala umfana wakhathazeka, kodwa zangayithethe loo nto ebantwini, wayigcina ngaphakathi kwabonakala njengezenzo, ndimiseke ngokwelizwi lakho kusuzuma isikelele. Ithi incwadi yeBhayibhile kwafika isibhambathiso, kwanyanzeleka ngeminyaka emisiweyo siya kule ntombazana ebekhaliswe nguye, wahamba uSawuli wathi ndothi leni ntombi ndiza kunika le yesibini kuba ingxaki ufuna uzuza uDavide kusuzuma isikelele. Uyayazi leni bayafana notata wayo kusuzuma isikelele. Ndimiseke ngokwelizwi lakho, umphefumlo wam uvuza inyembezi sisinqalo kusuzuma isikelele. Ithi ke incwadi yeBhayibhile wayicinga uSawuli kuzawuza intando yakhe yakhola intombazana kuSawuli, wamamela ke utata uyamzingela ufuna ukubulala. Ngelo xesha umphetho wamaYuda wayesithi umuntu usengceni ahlale endaweni inye, xa ngena utata afike ihleli phantsi ingqithi indoda kuba iyamazi uhleliphi. Ngemina yodwa akufika uSawuli wafika intombazana yakhe ihleli ngasemnyango, waqoba nje wabonisa ingxaki
engxakini wajika kanti uDavide usaphelwe kwecala. Nkosi yozuma isikelele. Umphefumulo wami uvuza inyembezi. Sisinqala. Ndimiseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Timothy eBhayibhileni entabeni zezifi. Uviwe uDavide kubalekele khona. Timothy eBhayibhileni abaleka amadoda emleka uDavide akuthini uDavide walala emngxunyeni zamgquma ingubo senantsika. Timothy eBhayibhileni ngelo xesha amadoda abaleka adinwa walala wamnene. Nkosi yozuma isikelele. Timothy eBhayibhileni wasondela uDavide wathatha intutha yakhe wathatha nenantsika neselo lakhe wakhwaza amnani indoda ibinikelwe esandleni sakho waxaka wena kuyikhusela ndimiseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Torhwana family yasekhaya xa ndizangiyeka kulahleka imazi zama-AC abhadule umfana adinwe endleleni kodwa afuna icebo kuthiwa ikhona imboni kodwa unyukele ngasentla akufika kuyo ngasentla wathi uSamuel ndixelelwe ngawo uyawuva uThixo ndixelele wathi kodwa umufikile sekufike kwamkele. Timothy eBhayibhileni wahamba naye walala naye kwigumbi ngasentla xa kusisa kusasa ehamba naye zamkhulula akufika ezantsi wathi makeme umfana ume wena ndikunika ilizwi kaThixo. Nkosi yozuma isikelele. Torhwana ke umphefumulo wami uvuza inyembezi. Sisinqala ndimiseke ngokwelizwi lakho. Mordecai uhleli esangweni uyalila uMordecai esangweni. Timothy eBhayibhileni uyasizelwa ngabantu ngelo xesha uxela izivatho ezintathu uthi uDavide wabazisa ingubo zakho Esther angazifuni athi zirayithi ezi. Ngelo xesha loo nto leyo imkhathaza ukhona omane engene ephuma uyakhathazeka lento kuba ikhona indoda engamiyo ngenyawo kodwa amanye amadoda ama ngenyawo. Ndimiseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Xa ndiyenza mfitshane kwafika ileta kuye ethi amayuda azawutshatyalaliswa onke amayuda asebhaleni lento wavela uEsther wathi Esther sondela ngaleyo usuyazi bana ungumyuda yaye amayuda afuna utshatyalaliswa kodwa ndiyacela kumkani wathi akafike elo xesha masizilethele ukudla neempelisi zethu ukuze ndiye kumkani ndizilile. Ngelo xesha umthetho wabayuda ubusithi awuyi kumkani ungabizwanga kodwa ngemini yodwa akabizwanga uEsther wathatha uEsther etendeni ezweni watyeka kumkani wasondela kuEsther. Esther uthanda ukwenzela ntoni kumkani cela yodwa oba phezuweni nohamba nabekhona ezweni. Nkosi yozuma isikelele. Umphefumulo wami uvuza inyembezi. Sisinqala ndimiseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Timothy eBhayibhileni wakhona ehlweni kwamandla wagoduka ekhwayitile wathi ibingekho enye indoda ibindimbedwa indoda ibibalekile. Ngelo xesha uMordecai uhleli esangweni. Timothy eBhayibhileni akuripota lento madoda ikhona indoda engahloniphiyo yathi kumkani lonke lento isezandleni zakho lapho licebo tyala umthi ubheke phezulu umane uqeqeshelwa yonke indoda engakuthobeliyo isiqhonye kulo mthi. Miseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Timothy eBhayibhileni qaphela ukuthoba ngokumkani wabiza iincwadi zamaZulu wakhumbula ikhona into akwasinda kuyo ingaba wakho wancedwa na lavela igama kaMordecai bakumkani khumbula uMordecai wake wakunceda kodwa zange libonakala igama lakhe. Timothy eBhayibhileni ngelo xesha uhamba usendlini wakhe ukhwayitile kodwa unento angayithandiyo uyibalisile kwinkosikazi yakhe wathi kukho indoda phaya engalihloniphiyo kodwa ithanda amazwi awaphuma enkosazini yakhe yathi kodwa ubuwembeku uyabona phakathi. Umphefumulo wami uvuza inyembezi. Sisinqala ndimiseke ngokwelizwi lakho. Nkosi yozuma isikelele. Torhwana ndifuna ukuthi mawasondele la mazwi kodwa abakuMordecai babenihamba naye. Timothy eBhayibhileni inkosikazi kakumkani yayintle kakhulu inkosikazi kakumkani
ngelo xesha uEstela kangangeni esihlalweni ndimise ke ngokwelizwi lakho ithi kwakuthi nethi kubekho intlanganiso nethi kuselwe ngamadoda ibizi unkosikazi yakhe umkani ayibizi inkosikazi yakhe izojayiva phambi kwabantu kodwa ngaloo mini zangise amadoda ayekhona athi kumkani jonga inkosikazi yakho uthe uyibiza ayeza nawethu amankosikazi azawusidelela mayisuke nenkosikazi yakho kungena uEstela endaweni yakhe umphefumulo wami ufuza inyembezi sisinqala ndimise ke ngokwelizwi lakho kusozoma isikelele ntokwana zawuhlala phansi kodwa mina enjena indikhumbuza uPetrose indikhumbuza uPetrose basemlindweni abazali bakaPetrose bayathanda uPetrose akanabasabuya kuba sebevile ilizwi uyaxhonywa namhlanje uPetrose ithi kwebhayibheli lenkuluzo zomkhulu kwavela inokho yanqokoza emnyango waye umuntu wovulo xa evula umnyango wabaleka wajika walivala icawa kwabumbuzo into nalento yenzakala akavuma uphendula waphinda wasondela wabheka emnyango walivula icawa waphinda walivala icawa Nkosi uzoma isikelele owesithathu waye wojonga wathi kubejonga uPetrose Nkosi uzoma isikelele tokwana ngaloo mazwi ndimise ke ngokwelizwi lakho nawe family yasekhaya imani ngokwelizwi xa zawuhlala phansi yami sike sathi Louis kwanzima umbhatala kuba ubaba yedwa uphangelayo sinesitofu phasamalahle sibasiwe isitofu kuyabanda kuyanetha sibasiwe isitofu wafika uLouis wabona isitofu sakhe sivutha wafika uLouis wakhuphela amalahle phansi wathatha isitofu sakhe saphuma thina ngesipidi basileqa imoto kaLouis yabe ikhumsithule wathi umama wayekhona wathi bantwana bami miyekeni uLouis ahambe nesitofu sakhe amalahle ashiyekile ikhana amalahle Nkosi uzoma isikelele tokwana uma umkile into ebalulekile imithetho yakhe hlalani nemithetho yakhe miyekeni uLouis yena ahambe nesitofu sakhe hlalani ni Nkosi uzoma isikelele umphefumulo wakhe ufuza inyembezi sisinqala ndimise ke ngokwelizwi lakho Nkosi uzoma isikelele ndicibanga bonke abathethi bebelapha bebeshumayela iyo lento ndingayi kakhulu kuba ndibona nexesha kusebusuku kuyanyanzeleka siphumile ngoku le nkonzo indikhumbuza inkonzo yasemakhaya ezilalini kuyakuthi sisimanga ke esi sokodwa kumama omkhulu Nkosi uzoma isikelele okubalulekileyo yifemeli mayonele xa kuthethwa kuba nathi nomama besimthanda yaye nabantu bebefuna ukuza bonke abesanye esikhulu babayamazi nomama qha sacingela izithwini ezamakhweba ntwini sakho masibanqande bandise abantu babo kodwa ndiqinisekile ikhona imibuzo ezawubuzwa siperimeni nihambe njani ufunani sekuzabuza abantwana uzawuthi ufumene intoni wena mama ufunani uzawuthi intoni wena ufunani kodwa ngixele mntana umphefumulo wami uvuza inyembezi sisinqala ndimise ke ngokwelizwi lakho oyeza
Isebenzi yakhe zambe nje kuphele over 3 o'clock silapha. Nathi zange sayifumana lapha enkonzweni. Sicela uhamba ko-1 nango-12. Ake cha basibeka iqala namhlanje. Masiyibulele loo nto kuThixo. Zawunika utata wethu obekekileyo uba uShepherd Ndaka. Utata ozayivala le nkonzo. Kawuphinde ke elaculo nimphakamise utata. Nkosi. Inkosi mayisikelele. Sawucela siphakamile inkosi zawuthandaza sonke. Sibonayo Inkosi yosiko mayisikelele. Sawucela ke sivalele amehlo samkele ufefe. Alwa ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu. Maluhlale kuthi sonke ngoku nangona uphakade. Amen. Sizacela iprogram director asinike direction. Basi sizawuthina uphuma kwethu.